Chiti ni phai gap arni Nomati Constituency kaparlo sarthei kiling arong along APHLC asong pen 6 schedule awareness la pen mass joining program amai kipatupon Pini 6 schedule awareness la pen mass joining program amai kipatupona hot ki ongdung BJP asong atom ki ongdung abang phu bang phiatum APHLC asong along kachipa ongdun bang somalong kadukawe phokebra ke thom BJP asong along claim bang phu bang phiatum APHLC along kachipa ongdun Lasipin purpon me Nomati Constituency ke rites inghi em ki khibom adimno sitame alang liphan aning kachi thepon kavedera joksi APHLC asonglong chipaongdono lasi kheilong ri kachinghona joine pensi Nomati Constituency araratum APHLC asonglong chingbedunno pusi Nomati Constituency araratum pherang kelong nangchithandun phuloni pen mirjing hanse report Karbi Daily News Ladak retesting hi PS penomasi BJP tu don pokebra ke thom pini APHLC long nang join dulu lapen munita dak bang parut ko bagai dua rokom lo cetong lo lapen mesen alam ta yetanong lo lapen da sonda kasi along Afrika ni tum do bom dila RTI ke claim ji anta nilitum inut RTI Assistant Secretary Jekite rang pang batet lo lapen ilitum a Vice President Rajesh Pisu alang lisi la jata supervise po nitum RTI pen nilitum documents and po onat nasi la son ke chopang lim akam ke claim ma lapen nilitum la ke non chot kali moitum election high data la tuge alang litum han ke net pick wala tuge la tuge nitum eri re la ke atima son eri bom nate la ke chok jelu ke jala ke kachinglok subek ni lagi ke tutang pada di joki rejok ta jok tami jok tami pinita non ni litum APHLC fan ke bang ni fansi tu pile hai lasi akapre ka munit tu nang jok dunong lelu puali hala tu nang jok tami kita APHLC men pen ke akapre ka tu nang jok dunong lelu autonomous state bang na PTK aman neli amasi neli si pudut kalisar autonomous state bang ke la ke minimum ke autonomous state nanggi nili pudon minimum ake ong in nailo autonomous state ke nanggi